No vaata, kas sa saad, kui ei saa, siis tõstame üles lihtsalt. Ole, saame. Ma hoian ühega küll. Tahab proovi. Praegu on ideaalne. Auto on 50-50 kaalust praegust, nagu kuradi ringraja auto. No ennem oli nagu tavast träägiautol on ikkagi 30-70 vaata, taga on kergem, aga sellel on nüüd 50-50. No nii, auto võistluses kaalus. Ma panen siia pildi, ma pilti ei saagi tegelikult praegu panna, aga põhimõtteliselt me sätime seda, et taga nurgakaalu, et kui see auto põhimõtteliselt startides keerab vasaku nurga üles, et mootor keerab kogu kaalu taha parema ratta peale, siis paremal tagarattal peab olema. No olenevalt autost võimsusest 3-40 kilo vähem ja siis kui ta keerab, siis läheb auto ilusti otse ja seda tehakse põhimõtteliselt siis 4 lingi ülemise parema vardaga selle pikkuse muutmisega, siis on see tehtav, nii et paneb stopperid peale ja see ülemine vist läks iseenesest kinni. Ta läks siia vastu. Ja, okei, siis keera see tagumine, see ka vastu. Ta läks pikemaks siit kohast igal juhul. No vaata üle, kas on vastas. Ja vaata kõik vardad üle, et kõik oleks kinni. Sest ei ole hea, kui siin mõni sõites vähe loksuma hakkab. Aga alt tundub hea. Kõik tundub ilus. Ahoi! Minu jaoks on laupäeva hommik, teie jaoks on, no ma eeldan, et see võib olla pühapäeva hommik, aga siin me oleme, me jõudsime kohale, see on uskumatu, see auto sai korda, see auto sai rajale ja täna on siis wildcard siin. Ja nüüd mees pläristas, ma kohe ootan natuke, kui ta ära läheb. Minu, ütleme siis, esimene start üle 4 aasta puu all ja konkurentide vastu ja kuidas meil läheb, kuidas me saame selle auto häälde, kas ta hakkab otse minema, kas me peame seal palju vaeva nägema, seda ma veel ei tea. Aga tehniline käis ära, vaatas auto üle, kõik on korras ja roheline tuli on antud, nii et minu selja taga siis on Ike koos oma meeskonnaga, kes siis supportib mind, Tõnis tuleb ka appi. Siis ma pean tegelema näed siin Andresega, kes otsustas, et 75 mm turbo on sellisel tänava autole vähe, pani peale 88 mm turbo ja Veljo on põhimõtteliselt samas seades, nagu on eelmised sõidud olnud. Nüüd ta ütles, et ta proovib sõita 7.5 ja tegime sinna ka mingi baasi koos valmis. Aga mis ma näen, on uus rehv on all, mis eeldab, et mehel nagu tõsine plaan. Ilmselt ta kardab mind ja ma tean seda, mis juhtub alati, kui me läheme kõrvuti sõitma, siis mingi jama alati juhtub. Sind iseenesest ei karda, ma pigem kardan seda jama, mis kaasas käib. Mis selle minuga kaasaks käib? Aga ei, kuidas tunne on? Tunnen hea. Selles mõttes ilm ilmaks, rajatemperatuur vähe madala võitu, aga näen super hea. Seab seda, et üle pingutada ei tohi? Kas ikka on ülepingutamist üldse olemas? See on olemas liiga palju. Paneme siia kõrvale selle sisevideo, kuidas ta sõitis. Aga no ütleme jah, tegelikult on asi sellest terve öö sadas vihma, terve öö. Ja vahepeal mulle ei tunne, et see matkabussi katus läheb sisse. Ja nüüd, okei, ma loodan, et rada saab kuivaks, tegelikult ongi juba kuiv, sest päike ja tuul on väljas, see aitab kaasa. Aga mis ei aita kaasa on see, et temperatuur on, mis see on, 16-17 on? Ei olegi nii palju vist praegu teha. 15, see on natukene madal, et kui me räägime OL-i autodest, et saaks rehvi korralikult pidama. Aga eks näis, hakkame pihta ja vaatame, kuidas meil läheb. No Rena teeb oma debüüdi, paneb Audi A3-le väikse tule alla, vaatame, kas sõidab oma 15 sekundit loodetavasti. Aga põhiline ongi see, et tegelikult kogemus saada, see on nagu tegelikult kõige olulisem asi. See kogemus on see, mida sa saad siit, mitte see, kui kiiresti sa sõidad esialgu, sest et selle
puu alt startimine ei ole nii lihtne, kui teile tundub, nii et ma soovitan, kellel huvi on, võiks tulla proovima. Korralikult poos kinni. No vaat, suur kõrvits. Vajab nitrosüüsi vähe suurema, küll saab hea. Ütleme nii, et kui saaks 500 ja 5 tonni peal, siis ma toodab, siis see ka 5 tonni peal toodab. Aga tegelikult ma sõidan täna selle valge Toyota Camry'ga, mis on ike oma. Esimene start tuleb siis selle autoga. Plaan on niimoodi, et teeks 200 meetrit. Kui auto läheb otse, siis ma hoian peal 200 meetrit. Tõmban marjud lahti, sõidan piilis sisse ja vaatame logi ja siis paneme rohkem ja rohkem ja rohkem. Julm on kuulata, kuidas V8 käib 10 000. Aga ma ütlen niimoodi, et ma hoidin äkki veerand, siis taipid ühte gaasi peale. Kui see veerand gaasi istub 10,6 lõpuni. No nii, Villar üle tükki ajad alles rajal ja
Tõmbab vara lahti selle sama peale ära, siis ta lähebki ebastabiilne. Näiteks tegelikult üldse. Ja peale selle järgmine linkid ei jõua täpselt vaata lülitada või siis bänd on liiga lõdva. Et bänd võttis aeglaselt ja jõudnud nagu pauti kinni võtta. Bänd ei võta, bänd laseb lahti. Seal on teine see siduripakk võtab kinni. Bänd on esimese käigu ja bänd hoiab esimest käigu. Et äkki see, kas see lülitus on äkki ei lülita lõpuni või? See on paigas seal. Ma vaatan logi üle. Jah, igal juhul teine käik läks täitsa vabaks. Võtke varjud välja, pange kokku. Mingisugune asi tal on, et see pakub esimest korda mõjutab, tal on see turbiin on tühi. Ma tegin hästi rahulikult. Nüüd tuleb vaadata üle, mis see käigukastiga saab teha. Ja siis keerame jõudu peale. Ei, siis kui ta maha lasin ja uuesti panin, siis vedu ei ole. Aga see lülitus toimub niimoodi. Korraks vabab see siis sisse. No vot, remont käib. Esimene käik läks katki midagi käiguvastil, et viskas pöördelakke ja vaata tõnd teeb remonti. Vaat nüüd on väljas, aitab. Saab mööda küll seal. Siit alt on 2.17. Valus. Üks ring jääb meil vist nüüd vahele. Käigukast põhimõtteliselt otsustas, et see esimene käik, see ei ole mulle. Põhimõtteliselt, kui kohalt ära läksin ja 7500 pööret saabus, on see hetk, kui tuleb see max power peale. Ei jõudnud enam, siis põhimõtteliselt esimese käigu linti ei jõudnud kinni hoida. Ja pööre hüppas lakke, ta pani teise käigu, ma lasin korra gaasi maha, panin uuesti peale, auto kiirendas, natuke läks sinka-vonka, aga vähemalt kiirendas, mootor töötab, selles mõttes on kõik okei.
turborõhk oli olemas, start oli niisugune mõnus pehme laisk, tegimegi niisuguse rahuliku esimese stardi. Aga nüüd võtame käigu hästi küljest ära ja vahetame lindi välja, sest lint on täitsa ära põlenud mingil põhjusel. Ehk siis kohe selgub, miks. Nüüd tuleb ots lahti ja jõupau ja Tõnn, tee oma magicut nüüd. Siis saad võib-olla tõesti sekundi kuskilt juurde. Hoidsin, tegelikult lasin maha, kui teise käigu pani. Ja siis meelitasin niimoodi tagarattasse uuesti üles tagaratta. Ja kui tagarattasse juurde kiki tuli, siis kuradi tuli see 4 barri boosti ja siis läks natuke kitsaks seal taga ja siis ma lasin veel 3 korda maha ja siis lasin enne ministit täitsa ära. Et selles mõttes, et auto on hääles nüüd võid minna juba. Noormehel nägu särab peal. Täitsa pekkis, noh. See on auto esimene 7 ja see on minu esimene 7 sellega üldse Eestimaa pinnas. Ma kunagi olen paar korda käinud proovimas, pole kunagi õnnestunud, sest auto oli ju tegelikult 6 sekundi seades ja seda 7 sõita siin libedal ajal oli keeruline, aga täna see õnnestus natukese küll pedaalides, aga noh, kuule, mehed olid nii kõvad, tegid käigukasti korda, käigukast töötas nagu kulda ja minul oli ainuke asi ära vormistada, nii et järgmine sõit rahustame maha ja proovime, saame äkki selle 7-5 ka kätte ja siis jätame selle rekordi kunagi teiseks korraks. Jälle need 4 lingi värgid ja natukene stardis keerab vasakule, eks ju, et siis keerasime natuke preloadi ja vaatame, kuidas see vedrustus reageerib, aga ma lähen nüüd Tõnniga vaatame, kuidas selle logi oli okei või, oli pedaalimine või? Jah, ei olnud midagi, nagu ikka põhimõtteliselt, kui... Jaa, aga ma ei võtnud 0. Oiku oli küll. Ühe korra oli 0, ma tean 100%. Siis ma tõstsin ta uuesti tagaratta peale tagasi. No logi järgi on ikka roheline kaob väga kiiresti ära. On, jah? TPS nagu käib. Okei, esimese käigu hoidis põhjas, aga... Ja, kui teisele pani, siis hakkaski. Siis läks. Ja, aga nüüd ongi see teema, et me peame teisele käigule varem vahetama käigu ära. Ei olnud normaalne. Ei, me vahetame varem veel ära, et me lohistame. Aga niigi kukub siia jõhkralt lohistama. Las kuku. Kuule, aga me vaidleme kaadri taga ja siis ma räägin teile, mis tulemus on.